Ngapain lu ketawa-tawa pada? Ngapain lihat-lihat? Aneh. Ngapain lu datang sini? Lu penipu gede lu ya. Lu bilang kemarin katanya calon lakinya si Sarmila, padahal bukan lu. Nipu gue lu. Habis Sarmila nyuruhnya kayak gitu. Ini peta mah gampang gue tebak. Gue tahu di mana letak kata karunnya. Guan otak guan pinter kayak MacGyver. Kecil kayak beginian mah. Selamat siang, Mister Olga. Selamat malam, Suster. Belum, masih siang, Mister. Oh iya, lupa kali ya, Suster. Mister Olga, silakan teliti lagi peta harta karunnya. Udah. Mister Olga, nanti kalau sudah dapat harta karunnya, saya minta komisi ya 100%. Nanti petanya buat Mister Olga aja. Aduh, ini yang gila gue apa nih? Minta komisi lagi, gue aja belum dapet. Oh, punya bini 6, selingkuh semua. Cep, cep, cep. Orang gila dah. Gak, lu ngapain di mari? Lu yang ngapain di sini? Nggak usah nanya lagi. Lu? Sesama orang gila, silakan diskusi. Tapi jangan berantem ya, oke? Bobby, kok peta lu sama peta gue beda-beda tipis sih? Ah, nggak jadi masalah. Yang penting kita ikutin apa maunya di peta. Peta lu tuh peta kumpet kali jangan-jangan. Lu bisa aja, Kak. Bang Tajir. Ngapain kemari? Lu ngapain sih? Kalau Olga, Bang Tajir disuruh sama Pak Profesor untuk nyari harta karun. Gue juga dikasih Profesor. Pak, coba gue lihat. Nih, lu ada gambar rumahnya nggak? Nggak ada. Ada cuma danau. Ah, lu? Nih, ada comberannya. Ah, batu jorok. Lu lihat tuh buat istirahat. Lu lihat. Rumah? Iya, kan lu lihat. Lu kan kagak. Iya, asli. Ah, yang asli bagaimana? Udah, sekarang gini aja Bang Tajir. Kita bertiga harus kerja sama, oke? Siapapun yang dapat, kita harus bagi 3. Tapi gue ini yang asli. Belum tentu yang asli punya lu bener. Ini juga asli. Iya, oke. Oke, deal. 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 3. Babe, bangun, Be. Bangun. Be, nih ya, denger ya. Ada kabar gembira nih buat Babe nih. Ada kabar baik. Ternyata Pos Sarmila itu belum ada calonnya, Be. Itu cuma bohongan, Be. Oh gitu? Iya bener. Nih malahan sekarang dia tuh lagi ribet ngurusin anak encingnya. Nah, ini kesempatan nih buat Babe. Kalau misalkan Babe bantuin dia ngurusin anak encingnya, jadinya dia bisa kerja, ya kan? Gue nggak nyangka nih anak gue nih, biar tukang nonton layar tancap otaknya cerdas juga loh. Iya dong, Be. Kokom. Yaudah, Babe sekarang sono. Gini gue kesono deh. Yaudah, buruan, Be. Cari muka Be sama dia, Be. Makasih ya, Kom ya. Iya. Ti. Ngapain lu kesini? Mau minjem beras lagi? Sob, laki lu tuh gila. Tadi pegawai rumah sakit jiwa mantap sana datang kemari ngejemput laki lu. Sekarang laki lu udah dibawa ke sono. Hah? Waduh, jangan-jangan gara-gara bisnis melinjonya hancur nih. Dia jadi gila begitu. Oh, laki gue gila. Akhirnya sampai juga kita di Las Vegas, ah. Yuk, kita main judi ya. Stop. Stop. Ada cerita lucu sekali. Dokter. Mau dengar? Boleh. Ada kambing hamil melahirkan anaknya kambing. Lucu kan? Lucu. Ah, sekambing beranak anjing. Dasar dokter degdang. Mohon maaf nih sebelumnya Pak Dokter. Ini dokter beneran apa bohong-bohongan? Saya? Iya, dokter beneran bukan? Dokteran. Bang Tajir, udah nggak salah lagi. Gue yakin banget. Orang gila. Kemon, serius. Jangan dengerin orang begini, Gangguan juga. Sarmila kesian banget lu, repot banget nih ngurusin anak kencing lu. Mana tamu lu banyak lagi, nggak bisa kerja lu ya? Iya, Bang. Abis gimana dong kalau ayah taruh nangis mulu. Ya udah sini gue gendongin deh. Lu kerja sono. Makasih banyak ya, Bang. Boleh sini anaknya. Abang baik banget. Ya Allah. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam. Iya, ya ada apa? Ayah mau curhat sama Encing. Ayah udah kagak tahu lagi mau cerita sama siapa. Laki ayah, Cing, bangkrut, abis-abisan dia. Sekarang dia jadi gila, Cing. Terus dibawa deh ke rumah sakit jiwa. Si Olga juga gila. Kok bisa kompakan begitu ya? Ya Allah. Bagaimana kalau kita tengokin ke rumah sakit jiwa, Cing? Sampai tahu dengan ngelihat kita berdua nih, udah pada sadar kenalin kita. Yuk! Mas John, kenapa sih kok panik gitu? Emang militer nggak boleh panik. Militer juga manusia. Iya, tapi paniknya tuh kenapa? Hansip hilang entah kemana. Hansip hilang. Terus gimana jalan keluarnya? Lenny Darling harus menggantikan menjadi Hansip. Kok ah, Hei, Lenny. nggak mau jadi Hansip. Masa wanita jadi Hansip? Angkatan udara ada wanita. Angkatan darat juga ada wanita. Kepolisian ada wanita. Malah berkeliaran di jalan-jalan. Jadi, Lenny adalah hansip wanita pertama dalam sejarah perhansipan Indonesia. Iya deh. Ayo mau Mas Don jadi. 2 meter dari puung palem. Tos. 1, 2, ah. Lu gali sih. Ya. Gua gali sendiri, bagian gua lebihin ya. Lu bagaimana udah keuntungan aja orang belum kerja. Tahu lu. Kerja aja dulu. Ah. Ayo, Udah bareng-bareng aja deh. awas, salah. Ayo kita nih. Terus, terus. Lu apa gimana sih, Gak? Gua gali, lu ngurugin. Kagak dalam-dalam nih. Maaf dok, 3 pasien yang baru itu mereka kompak ya cari harta karun. Jangan-jangan ini kerjaannya pasien Ronald yang kabur itu ya? Ah, sudah. Saya pusing mikirin mereka. Ngapain lu ketawa-tawa apa deh? Ngapain lihat-lihat? Aneh. Ngapain lu datang sini? Lu penipu gede lu ya. Lu bilang kemarin katanya calon lakinya si Sarmila, padahal bukan lu. Nipu gue lu. Habis Sarmila nyuri kayak gitu, Bang. Sekarang lu mau ngapain? Mau ngambil honor, Bang. Yang kemarin kan belum dibayar, baru DP. Nipu gue lu, sial lu. Jadi, ibu-ibu ini datang ke sini ada perlu apa ya? Atau mau ketemu saya? Jadi maksud kedatangan kami berdua kemari ini mau tanya nih sama Pak Dokter, ya, bagaimana keadaannya cucu ayah? Udah ada tanda-tanda mau sembuh gitu, Pak Dokter? Iya, Pak Dokter. Ayah juga mau nanyain laki ayah, Bang Tajir. Bagaimana? Udah sembuh? Tajir Iya. sama Olga. Iya benar. Cucu ayah. Mereka sudah sembuh. Dan mereka langsung dipinang oleh partai besar di negeri ini untuk jadi bupati. Bupati. Mereka lagi ke daerah-daerah buat kampanye mau jadi bupati. Binanya nih dokter nih, pinter. Abidin, main dokter-dokterannya sudah dulu ya. Sekarang waktunya kamu minum obat. Kalau mau jadi dokter lagi, nanti sore-sore aja ya. Ayo. Ya, sister. Maaf, saya tinggal dulu. Saya sibuk. Minum obat dulu. Dadah. Gile lo. Lu bilang katanya dokter beneran lo. Mana gue tahu sih dia kayak begitu. Ayah kagak tahu, Cing. Orang bajunya baju dokter beneran. Pikir juga dokter tanya orang gila juga. Nih, sekarang kita kagak usah percaya sama orang yang pakaiannya rapi. Selamat pagi. Sudah lama menunggu. Pasti mau menanyakan perkembangan suami atau cucunya? Enggak. Jangan-jangan pasien baru nih. Stop. Apaan sih? Kok di stop? Kita kan lagi gali harta karun supaya kita bertiga jadi orang kaya. Olga, di peta ini cuma 10 cm. Ini kita udah setengah meter. Nah. Astaga, Tajir. Bagaimana sih, Tajir? Lu sekolah kagak sih? Salah gua apa? Salah lu apa? Bagaimana? Mata lu udah buta. Lu baca di sini dong, ya Allah ya Robi. Aduh, ini di sini bacaannya harta karunnya ada deket pohon singkong, bukan pohon palem. Duh, gua salah baca dong. Ah, gimana sih lu? Mata lu tuh, jerongsen. Lu sekolah kagak? Boro-boro sekolah, Bobby. Tajir SD aja nyogok. Sekarang gini, Bobby, Tajir, ikut gue. Cari pohon singkong di sekitar rumah sakit. Sebelah mana ya? Dia ikutin gue aja. Tamu salon udah pada habis, pada pulang. Sarmila lagi beres-beres. Tiba waktunya bercinta. Bang Udin, anteng banget. Udah tidur ya, Bang? Iya, nggak tahu nih. Asal sama abang, dia begitu nempel, dia tidur aja nggak rewel. Wah, bagus. Kalau sama Aye, Bang, rewel, nangis mulu. Abang bawa pulang aja, abang yang ngurus. Iya, Bang? Iya. Iya. Ibu, sebentar lagi Pak Tajir dan Olga akan segera datang. Mudah-mudahan masih mengenal Ibu. Iya. Maaf, Ibu, makannya agak terlambat. Silakan Ibu makan, Bu. Silakan, Bu. Nani. Berhenti! Hormat kepada komandan upacara. Papi. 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 Olga. Maju jalan. Olga. Maju gendar, membela yang benar. Cing, bagaimana ceritanya itu laki ayah kagak kenalin ayah. Dia udah gila, Cing. Iya, si Olga juga kagak kenalin gue. Lihat aja tadi dia nengok juga kagak. Ya Allah, bagaimana dong? Suster, emang mereka pada mau pergi kemana sih? Tidak apa-apa, Ibu. Mereka itu hanya mencari harta karun. Padahal di rumah sakit ini tidak ada harta karun, Ibu. Harta karun? Kok dibebasin begitu sih? Tidak usah khawatir, Ibu. Mereka tidak agresif. Mereka masih bisa dikendalikan. Gimana dong ini Sophie, gimana? Cuma satu-satunya cucu gue, non. Iya, jadi begini.